Ентешсем пурӑнакан тӗрлӗ регионта чӑваш чӗлхи уйӑхлӑхӗ пырать. Унӑн тӗллевӗ – пирӗн халӑх йӑли-йӗркипе пуян чӗлхене упраса хӑварасси. Ҫак пархатарлӑ ӗҫ – аслисен тивӗҫӗ. Пуласлӑх вара ҫамрӑксенче. Шупашкарти 49-мӗш ача садӗнче ӗҫлекенсем, сӑмахран, шӑпӑрлансемпе чӑн чӑвашла уявсем йӗркелеҫҫӗ. Хулара ӳсекен ачасем ҫакӑн пек тӑван чӗлхепе юрланине курсан мӗнле чӑвашӑн чунӗ хӗпӗртемӗ. 49-мӗш ача садӗнче ӗҫлекенсем ҫакӑн пӗлтерӗшне лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫре уйрӑмах Альбина Алексеева воспитателӗн тивӗҫне палӑртмалла. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех Нарспи ушкӑн йӗркелесе янӑскер ачасене кашни кунах чӑвашла калаҫтарать. Хулара пурӑнакан ҫынсем ачисене вырӑсларах вӗрентесшӗн. Чӑваш чӗлхине ашшӗ-амӑш чӑваш пулсан та ачасемпе вырӑсла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн воспитатель Альбина Анатольевна питӗ пысӑк маттур. Ачасене чӑвашла вӗрентет. Садике килеҫҫӗ, ырӑ кун пултӑр теҫҫӗ, садикрен каяҫҫӗ, сывӑ пулӑр теҫҫӗ. Ну, ҫав пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн сӑмахсемпе чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ ачасене. Апат ҫинӗ хыҫҫӑн та тавтапуҫ. Ҫав пек пӗчӗккӗн уже ачасем пӑртак хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Тук-тук-тук, кам кунта пурӑнать? Эпӗ сысны, эпӗ сава, эпӗ мулкач. Эсӗ кам? Эпӗ тилӗ. Ҫакӑн евӗр театрла кӑтартусене Нарспи ушкӑн воспитателӗсем хӑйсем хатӗрлеҫҫӗ. Ятарласа вырӑс юмахӗсене те чӑвашла куҫараҫҫӗ, тӗрлӗрен ача-пӑча юррисене вӗренеҫҫӗ. Ушкӑнри ачасене тӑван халӑх культурипе паллаштарас тӗллевпе яланах музейсемпе театрсене, вулавӑшсене ертсе ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле пухӑнса садикрех чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлеҫҫӗ, вӑййисене выляҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ кунӗпех мӗнле ӑҫтан май килет, ҫав чӑваш сӑмахӗсене кӗртсе яма тӑрӑшатӑп. Ҫак юррисене вӗсем килте те юрласа ҫӳреҫҫӗ, вылян чухне те, урамра эпир уҫӑлатпӑр, ҫав вӑхӑтра та юрлаҫҫӗ. Вот атте паян параппан илсе килчӗ пасарта ҫавна юрласа ҫӳреҫҫӗ. Мулкачне ҫапла хӑйсем выляҫҫӗ ҫавӑн пекех. Коридора кӑларнӑ пӗр вӗсене тӑхӑнма урама та чӑн та ларнӑ юрласа лараҫҫӗ вӗсем пӗрле ҫапла. Тӗрӗсех юрлаҫҫӗ, прям юрлаҫҫӗ, сӑмахӗсем пурне тӗрӗс каласа юрлаҫҫӗ. Пысӑк тав калатпӑр чӑваш чӗлхине вӗрентнӗшӗн, юратма вӗрентнӗшӗн. Эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр вӗт, вӗренмелле пирӗн чӑвашла калаҫма ачасен те. 38-мӗш ҫул воспитательте тӑрӑшакан Альбина Анатольевна ҫакӑн евӗр чылай ушкӑн кӑларса янӑ. Ачасене тӑван чӗлхене вӗрентес ӗҫре чунне парса ӗҫлени ырӑпа таврӑннине калать вӑл. Ҫакӑ малалла тӑрӑшма хавхалану парать. Чӑваш сӑмахне манса ан кайччӑр тесе каласшӑн. Чӑвашла калаҫма ан вӑтанччӑр тесе каласшӑн. Вот шкула кайсан учительсем калаҫҫӗ, ой, пит сирӗн ачасем чӑвашла калаҫма лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавна илтес килет. Ҫавна илтме питӗ кӑмӑллӑ. Чӑваш чӗлхи эрни иртсе кайрӗ пулин те Нарспи ушкӑна ҫӳрекенсем лӑпланса лармаҫҫӗ. Тӑван халӑх пуянлӑхӗпе малалла паллашса ҫӗнӗ ӗҫ-пуҫа хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.